Hmo no peb tuaj plob tua tau ib tug a miv no lauj. Teb qhov kawg ntag yog. Hais tiag yog. Ub, loj tag tag yog. Qhov muag ces koj tab tib nkag qhov xwb yog. Ub, ntsa tiag tiag. Ub, tsw ha ntxiag xwb. Tus no ntshe kaum tawm lus thiab. Haib tag tag. Teb chaws no es tsis muaj ua nim no neeg phov kiag, peb phov no ntsis ntshai li yom. Zoo li peb teb chaws Xiav Khuam mas, peb phov no mas tsiaj tsis tuaj. Koj nyuam qhuav los kiag xwb, tam sim rib ruaj rib ruaj hauv ib wb xav qhuav ntshe nas, yog nas thiab no. Ub, nrov kawg, tsw ha ntxiag li. Teeb kuv thaij, thaij video ntawd. Hais tias tas, qhov no tej nrov pliag. Ub, ntxim kuv nyas xwb. Hais tias tas li.